Ibá Ar Vision News. Aijja 22 tarík September 2013, roibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanot elómot tokkán nozoriya forok dái duwár mazé izzot kodoror hímmot dibar torika hísafe cántir elómor intezamoré Bormár hókumote kobul goijjé buli zimma asé dé ítara aijja hoiyé. Intezam ibá Arkanot tinnán thon, Mongdo, Butirong edde Yeteirongor mazé UNESCO edde Bormár hókumote mili amolot aníbo, ínor hóssa zimma Beljiyamor hókumote loibó. Intezam ibár nise fozzat óiye dé zaga ókkolot 40cán uskulor 350 mastor ókkoloré cántir elómor intezamor babote cíkaibó, ziyánor duara 1000 uskulla fuain faida faibó. Arkanor mazé óiye dé fozzator zoriya cótor uore uskul ókkol bon gorí raká foijjé, ar házaror uore uskulla fuain ókkol elomottí mahrum ói giyói. Arkanor mazé koum duwár mazé gorma gormi óiye dé ínoré dóri ene karwai goríbolla cántir elómor intezamoré hás gorí amolor mazé aníbolla Bormár hókumot edde dec bidecor somaj ókkole kiyal goijjé. Uskulor mastor ókkol ar uskulla fuain ókkol ar uskulla fuaindor maa bafor mazé ze mamela ókkol soler ínoré hál goríbolla ar bekkúne miliyéne intezam goríbo dé yían bori zaibólla edde decóittar babote ze mamela ún asé ín aró mozbut óibolla cántir elómor intezam ibá gorónor moksód buli yó hoiyé. Thailenor bordar Ronong elakar mazé Thailenor zaillar butoré Bormár militariye guli solaiyé dé yíanolla Thailenor Royal Neviye gelle cónibare hortal goijjé. Yíanolla Thailand Borma General Border Committee, GBC, mocuwara goríbolla Thailenor 3 nombor Nevi elakar komandoré Andaman doriyar mazé defaraiyé. Zeéñtte Bormár militariye Thailenor zaillar buçor uzu guli marer, eéñtte jaáñsor manúic 14 zon doriyar mazé zam maijjé buli Nevir torfottí hotá hoibólla ijazot asé dé Nipain Chamachote Thailand News Agencyre hoiyé. Doriyar mazé zam maijjé dé manúic ínoré edde buçor mazé accíl dé manúic ínoré Thailandor Neviye basai loiyé ar buçor keptinoré dóri bon gorí aijjé buli keptin Nipame hoiyé. Ehón doriyar mazé buç ókkol aza goríbar mousum cúru óiye dé woktór mazé Bormár militariye Thailandor zaillar buçor uzu guli maijjé dé. Arkanottí edde Bangladecottí buç loiyéne Rohingya forbaci ókkol aza goríbo dé ítarar uzu yó Thailandor elakar mazé Bormár militari ókkole guli solaibar andaca asé. Eddilla mikká Arkanottí Thailandor uzu ózibói dé buç ínoré hóbordar gorí diyé fán óiye. Gelle háftar mazé Bormár militari cif senior jeneral Min Aung Hlaing Thailandor mazé ai Thailandor Prime Minister edde Defence Minister Yingluck Shinawatra loi dola óiye. Yar age Siamese edde Bormár mazé taalukat gom no accíl. Thailandor zaillar buçoré Bormár militariye guli solaiyé dé yían Thailand edde Bormár mazé taalukat boríbo dé yíanoré huñciyar gorí diyé fán óiye. Hár insán ókkolottí ze ziyán mazé táke yían mazé nize zindilla dórmo mane indilla dórmoré izzot kodoror sáte tákibolla furafuri hók asé. Gar rong zindilla óibok ar ze koum óibok, lekin Bormár mazé ze Rohingya ún asé ín oinno mamela loiyéne forok edde ar bicí muckil. Rohingya ókkol Arkanor mazé aicto siddílottí táki aiyér dé, lekin Bormár hókumote nizor decóitta manibálla inkar gorát asé. Bout bosór baade Jeneral Ne Win e 1962or mazé decoré militari hókor mazé loi féli baade 1982or mazé decóittar kanun uggúa nelai Rohingya ókkoloré nizor decór mazé zaga sára banai félaiyé. Arkanor mazé Rohingya ókkolor uore zedún zulum óiye, zedún toziya óiye ar zedún onniyai óiye, ín bekkúnor sabut ókkol dec bidecor somaj ókkolor hátor mazé asé. Rohingya ókkolore decóittar hók wafes dibolla edde decór mazé cánti gorí tái fare fán Bormar hókumotoré precar dibolla UN edde OIC ttí furafuri zimma asé. Bormar loi faní edde zobin lagaiya asé dé Bangladecór torfóttu yó Bormar loi boirók gorí Rohingyar babote hotá hoibálla furafuri zimma asé. Rohingya musolman ókkolore modot gorédde NGOs ókkolor fúañti fúañti Bangladec edde Bormar bordarot asé dé militari ókkol edde Borma edde Thailandor mazé asé dé militari ókkolottú yó modot gorón sá. Ar duk fadde Rohingya musolman ókkolor hána, faní, dabai, sáni iín bekkúnor modot dibolla edde ar mamalare hál gorí dibolla zedún musolman dec ókkol asé iín bekkúnor uore yó zimma asé. Bormar hókumote mahrúm gorí raikké dé decóitta hókore wafes Rohingya ókkolore loi dibolla insaniyotor hókor uore ham gorédde tonzim ókkolore sodoroti gorédde dec ókkol zendilla niki Caina edde Amerika ítarattú yó age borón sá. Septembaror 21 tarikor din foijjé dé dec bidecór cántir dinot Rengunor mazé cánti sade ítara háñri háñri ene zoror mazé bizi bizi cánti sate goctha goijjé. Lekin cántilla ham gorédde ítarar dilor mazé Bormar fozzatolla buli cánti nai dé yían ar perecanit asé dé yían intezam goijjé dé ítara hoiyé. Bormar mazé decóitta ókkole saádde hóke hók cántir amolor mazé aníbolla zimmadar ókkole imandarir sáte kucíc goríbar bicí zoruri buli yó cántir ham gorédde ítara hoiyé. Dec bidecór cántir dinor mazé Rengunot bicí manúic házir óiye. E bosór geille bosóror dilla dóradóri edde maná gorágorí nái buli cántir din banaibar intezam goijjé dé General Wefar Koumiyutuye hoiyé. Endilla Mendelir mazé yó dec bidecór cántir dinor yadgar banaiyé. Fura Bormar mazé cánti saádde ítara Borma koum ókkolor mazé larái soledde iín ar fozzat soledde iín koum ókkolor mazé milmilon edde izzot kodor tákibálla bekkúne eddilla T-shirt findi ene Rengunor edde Mendelir zaga zaga goctha goijjé. Fura duniyar mazé cántir din banaiyé dé endilla Bormar mazé yó cánti saádde yían fura duniyaire daháiye. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.